Acá gorí onora beggún bála asó. Toi onorar beci cúkuriya. Añár video saó de yíanolla. Hondilla gorí saá de video ot fa za, subscribe loi hotá za, subscribe loi buzá za, hondilla. Hodún maincé video sar, hodún maincé sar, hodún maincé no sar. Subscribe e buzá za. Toi subscribe ehón añár channel or mazé 80 óiye, onora cúkuriya subscribe goijjó de yíanolla. Toi añí beci kúci zehetu onora subscribe goró, ítalla añí buzí de ki ói añár video gom faiyé de, ar bála faiyé, ar saá de kessú cíker buliyóre mone gorí. Toi ehón lesson number 152 ana gi. Toi 52 mazé onora cíken de ki buli hoilé, kinds of noun, hodúlla sab nam asé, dóilla sab nam. Toi añára sai hodúlla sab nam asé. Ek lombor mazé personal pronoun. PEPRO, pro, sorry, personal pronoun, PERSONAL, personal pronoun, PRONOUNS, personal pronoun. Toi dui lombor mazé óilde, dui lombor mazé óilde reflexive, reflexive, REFLEXTIVE, reflexive. Reflexive, not reflexive. Reflexive pronoun, PRONOUN, S, reflexive, reflexive pronoun. Toi tin lombor mazé ki buli hoilé, possessive pronoun, POSSES, ESSIVE, possessive pronoun, PRONOUNS, possessive pronouns. Toi sair lombor mazé óilde denominative, denominative pronoun hodún asé. DENO, deno, demonstrative pronoun, PRONOUNS. Demonstrative pronoun. Demonstrative pronoun. Toi areggwá asé de interrogative pronoun. Fañs lombor mazé interrogative pronoun. INTERROGATIVE, interrogative pronoun, PRONOUNS, interrogative pronoun. Toi só lombor mazé asé de infinitive pronoun, sorry, indefinite pronouns, indefinite pronoun, PROUNS, sorry, PRONOUNS, pronouns. Indefinite pronoun. Indefinite pronoun hoilé ki, onorare hoiyum. Te ehón añára hodoilla samnam dekír. Toi añára sódoilla samnam dahá zar. Toi foila sátor mazé óilde personal pronoun. Personal pronoun hoilé, personal samnam hoilé ki? Ekkán nam, namor híyan aró bodoli híyanor babote hoóde híyanor ki hoó? Híbare hoóde personal pronoun. Hondilla sai. Example dehe. Example. Example. Te example or mazé ki buli hoilé? Ehón hoiba no onore. Nam. Ze nam unore abar bodoli hoó, ibare ki buli hoó? Personal samnam buli hoó. Te añára hondilla zai sai, example or mazé zai sai. Example or mazé añára to sa hurú de héçe. First ki buli hoilé? To onora bout physical, bout physical beci noon ókkol diya giyé, hín yala onorattu important dahá za. Te personal noun hoóde híba subject ói fare, object ói fare. Toi hondilla buli hoilé, toi añárattu first person singular, second person singular, and first person singular, second person singular, and third person singular. Añárattu pronoun asé, English or mazé pronoun asé. Hondilla, honi zahir hon. Toi foila sa tomar singular mazé homor babote zai. Singular mazé first person mazé óilde, óto de in subject, ehón subject or babote, mosúsor babote, sinnor babote, ehón dahái don orar. Toi first person mazé ki asé buli hoilé, first person or mazé asé de I. I. Toi second person or mazé asé de, second person mazé asé de you. Third person or mazé asé de, third person mazé asé de ki? He, she, it. Híte, híba, híyan. Toi añára yama dahá zar. Toi singular in homor babote, ezzonottún ezzonor babote hoóde, ezzonottún zodi uggúa beci óile, ezzonottún beci óile ibare ki hoibo? Plural hoibo. Toi ei inore ki buli hoibo? Añára English ottú ibare ki hoibo? Third person singular hoibo. Third person singular hoile mottor ki ki hoibo? She, I mean he, she, it. Toi oso zodi second person singular aile mottor singular, ote singular homor babote hoóde singular. Ki aibo? You aibo. Oso zodi first person singular, singular hom, I aibo. Toi ehón sai, ei inore sinno don, hondilla subject hoile ki sinno don, sinno, seen, subject hoile seen, otoba mosús. Toi ehón añára Ekzonor uore, ekzonottú duizon óile ki hoó? Ki aibó? Se hámaha plural aibó. Te añára sai. Ekzonottú no duizon. Te ehón óilde plural. PLURAL, plural. Te plural mazé óilde, plural mazé óilde tin zonor nam asé, tin zonor nam asé, sar nam asé. Ín ki? First person óilde we. Second person óilde you. Third person óilde Third person óilde they, tara. Toi ín we hoilé ekzonottúnare duizon táile ki hoibo? We hoibo. Toi ibáre ki hoibo? Plural, first person hín goillé motto ki, onorattú ki buza foribo? We. Toi second person plural hoilé, plural lekí diye, plural hoilé, onorattú buza foribo de ki second person mazé you aiccé. Toi ehón ki third person singular, plural mazé they aiccé, third person mazé. Toi er mani ki aiccé? Añára, tuáñra, tara. Tóile ki aiccé? I, añí, you, tui, he, híte, she, híba, it, híyan. Toi ein beci zoruri hotá, zanibálla beci dorhari. Toi añára ehón bóli subject, ibinor beggín subject or babote discuss gorí, ehón object. Object or babote zai ehón object. Onorare foila giya mazé lesson, pronoun or mazé di onorare bot eine. Ehón object or mazé ki ki aibo? Sai añára. Object or mazé ki ki aibo hoilé? Object or mazé me, me hoilé ki? Añáre. Him hoilé ki? Hítare. Her hoilé ki? Híbare. Them hoilé ki? Tarare. Toi us hoilé añárare. US, us. Toi ar ki aibo? Ar aibo her, her di, me di, me hoilé añáre, him hoilé tare, her hoilé híbare, them hoilé tarare, us hoilé añárare. Toi iín object. Ehón sai añára. Ehón tuáñra, onora ki hoilam de, personal pronoun hoó de híba, noun, noun. Personal pronoun hoilé ki? Sabnam. Ze sabnam niki eggúar babote hoó, ar eggúare abar bodolire hoó. Eggúare bodoli hoó. Hondilla buli hoilé. Example dahái onorare. Toi onorare hoiyí fán personal pronoun or mazé, sorry, sabnam or mazé plural giya asé, subject o asé, object o asé. Toi I am, sorry, my name is Michael, Michael, MICHAL, CHAEL, Michael. Full stop diba. Full stop diba de, I am 14. 14 years old. Toi ehón personal pronoun hoó de íba personally, mane personally discuss gorí, personally hotá hoó de íba. Toi ehón hondilla aiccé, añár nam, my name is Añár nam Michael. Añí 14 bosór, añí 14 bosór. Añí 14 bosór. Toi añár nam har babote describe goijjé de? Har babote hoiyé de, tuáñr babote. Añár nam Michael. I am 14 years old. Añí 14 bosór. Toi eçé añár nam, añár babote hoó de, añár babote kiyólla aiccé? Personal pronoun hoó de, personal hoilé, personal hoó de endilla pronoun, personal sarnam añí, sarnam, ei inor hoó de. Toi inor ki óibo? Personal sarnam. Arekkán ki? My father, my father, F A T H E, father, works hard. Toi full stop diba, full stop di ehón har babote, ehón har babote hoó de, hoó de ki, tuáñr bafor babote hoó de. Ehón tuáñr bafor babote usar goillé, tuáñr bafor babote hoilé. Toi eçé ki hoiyé de, añár bafe beci duk goré, beci ham goré, beci hard hoilé sokto gorí ham goré. Toi sokto gorí ham goillé, and he, he har babote hoó de, ar zonor babote no hoó de, ibar babote hoó de. Bafor babote hoó de. He works, he works, he works in a factory. Factory. Factory hoilé añára hoó de factory hoó. Toi factory mazé ham goré. Añár baf, and he works in a factory. Íbaye, añár baf beci sokto gorí ham goré, doro gorí ham goré. Íbaye factory mazé ham goré. Har babote usar goijjé de? My, añár bafor, ódode híbar babote, híbar babote giya óiye de, hoiyé de. Toi héndilla hodún nam asé. Ekzonor babote describe goijjé, oinno zonor babote, oinnor babote describe goijjé héndilla. Hé, cúrur hotá hoiyó niki? Hoiyór ódode híbar babote gola húdu, ar uggwar babote gola ere mottor híbar personal pronoun óibo. Toi ibáre endilla gorí ore, ódode he aiccé, he, she, my hoilé añár baf, bafor babote. Toi abar ibáre abar firai hoiyé de ki? Ibáre abar bodoli hoiyé de ki? Añár baf factory mazé ham goré. Inor ki óibo? Pronoun. Personal pronoun. Te personal hoilé ki? Nizor. Personal. Nizor babote describe personal. Nizor babote. Te ehón abar zai, my sister, my sister is older than me. My sister is older than me. Te full stop diba. She is 12 years old. 12, T W E L V E, 12 years old. Toi añár boin añáttunare boro, añáttunare dhoóñr, híba 12 bosór. Toi tuáñr boinor babote describe goijjé fura sentence or mazé. Toi ibáre ki hoibo? Personal pronoun. Toi endilla gorí ore onora bóut saiba. Toi endilla hotá ekkán bútore asé, taile onorar babote describe gorór, ódode bafor babote, oinno zonor babote no. Accá, taile en hoile, my sister name, my sister is older than me. Añár boin añáttunare boro. Te baade abar ki hoiba? John, endilla ar ekkán nam, ar ekkán endilla, endilla di no fariba. Toi ibár babote diya foribo, personal. Toi ibáre ki hoibo? Personal pronoun. Acá gorí onora buzí fariba. Onorare cúkuriya, añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gori diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future la bála óibo. Añí channel ore subscribe goró ar bell icon asé de híbare dabaibolla no fore. Kiyólla buli hoile añí zedún niki video dim hídun onora faibolla.